Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Solimul Kalam. Aijja de asé international law, refugee international law de asé, human right law r bútottu de asé onorár muúntu aiccí. Mani hoibólla ziín niki Bangladec de Bormaye sain fottora gorí óro añára Rohingya koumoré de asé foóñsai dibolla sar. Yián amáre kanuni torika loi óiye né, no né, ar yián ekká de ki, yián hono siyasi né añárar koumoré. Toi añárar koume sain goillé keén óibo, noóile keén óibo, iín kanunor bútottu fori fori onoráre buzáiyum. Ar onorá yó de asé ibáre, de asé zetaráttu lager agagura Rohingyar koumottú lager foóñsai diba. Tóile international law ibá voluntary repatriation or babote zetará niki zaibolla sa, otóba de fathai diya foré, inor babote. Sótola onorá beggúne zano, ede fura detail in de asé, ede sófat asé, onorár muúntu ekkán ekkán hoi zaiyum. 1991 or mazé de asé convention uggwá banail, de asé onorá yó zaniba ibá. Mani refugee status hoóde ibá ki, refugee hoóde ki óre hoóde, de asé ibáre tará sign goijjíl, rectified goijjíl dec ókkole. Ar de asé hondilla gorí refugee re treatment gora foribó de, asylum ókkolore mani, de asé mani de tará niki dece bidece zaiyóre de asé mani sáya tuwai, sáya tuwai di tarare hon torikar de asé mani hók diya foribó de, híninor de asé tará sign goijjíl. Toi 1951 or kanun mozin de asé article 34 nombor ziba asé, ibar mazé hoódde ki buli hoilé, facilitate goijjíl de manúic zedukkún niki de asé refugee ókkol asé, ín beggúnore de asé ki di za foribó buli hoilé, ítara beggúnore ódode hók di za foribó, tarar hók mozin tarare de asé uggwá insanor hók zeddúr asé, sótola hána, faní, luwa, táka, gúm zar, ínin de asé tarare di zai fara foribó. Toi zodi ki hono ekkán decóttu de asé, ede onorá ei foribar ora, zodi ki hono ekkán decóttu zodi ki de asé giya ódde ódi gile, muckil ódde ódi gile, hono ekkán decóttu zodi ki de asé endilla tarare refugee inore saide duk ódde ódi gile, zendilla niki Bangladecóttu ór, mani refugee re de asé saibolla, tóile tarare hoódde ki buli hoilé tuáñra third country ókkolottu, Europe ottu, ar endilla duniyar agagurattu, UN ottu tuáñra de asé ki goró, modot sodot lo, ar cooperation goró. Ar utarare hoódde ki buli hoilé tuáñra yó tarare ki goró, modot goró, cooperate goró, kiyólla buli hoilé utarar hók ziyán asé yián tara hók ottu mehrum no fan. Tóile ya de asé añárar Rohingyar koumolla de asé, Bangladece zodi ki duniyattu mager ón hoilé, duniyai der ón hoilé, tóile híba de asé ki óiye, ibá uggwá de asé international law mozin de asé tará ham goijjé, utara yó mainné, itara yó de asé mainné, magoiya yó mainné, doiya yó mainné. Toi muúntu zai. Toi hénan olla buli de asé ki gorí no faribó, ar de asé refugee de asé zenan niki hók asé, yiánottu hók tarare mehrum gorí no faribó. Aró de asé hoito saile de asé ziba niki preamble asé, ziba niki uggwá kanun framework asé, voluntary repatriation or babote manúic de asé zargá titi zaibolla saá de yiánor mazé paragraph 1 lombor de paragraph 2 lombor Universal Declaration or mazé de asé zenan niki hók ore de asé duniyar agagura uggwá elan diye, insanor hók buli hoi 1948 or mazé. Íba elan, íba de asé kanuni diya, íba Universal Declaration, fura duniyare elan di de. Tóile hé hísabe fura duniyattu mana foribo de endilla ar. And that refugee should be assured the widest possible exercise of fundamental rights and freedom. Tóile refugee re de asé mani zedukkún niki insaniyotor hók ókkol asé, ín beggún de asé tarare di fara foribo, tarar beci zin fundamental right ókkol asé, sótola tarattu háibolla, loibolla, tákibolla, zindigi goribolla, zinda táibolla, sótola de asé fanna foribolla. Toi ín beci fundamental right, ín beci de asé zorurotor hók insanottu, ín sára insan mori zagói. Tóile hé hísabe hín di za foribo. Article 13 lombor de 13.2 UDHR de asé hoódde 13.2 UDHR gives, ziba article asé, UDHR buli hoi, 13 lombor, 13.2 buli hoi. Híba mane de asé maincóre de asé zargán tattú de asé zaibolla hók diye. Zodi uggwá maincé añí zaiyum buli hoó de, manúic íbare zaibolla hók diye. Kiyólla buli hoilé de asé, ar híyanor de asé ar moto article 12.4 mazé de asé ar moto International Covenant and Civil and Political Rights or mazé de asé ki buli hoilé de asé hók diye. Tóile dui zagar mazé international law mazé, uggwá UDHR or mazé ar uggwá International Covenant and Political Rights or mazé hók diye de ki buli hoilé manúic uggwá zodi ki íbar morzi, íbar decor mazé zaibolla sar ón hoó de gile íbare zaibolla ijazot diya foribo. Kiyólla buli hoilé honó uggwá maincóttu zena niki ekkán nizor bútore hók asé, zena niki ekkán nizor bútore de asé, ekkán de asé, hók asé, nizor decór mazé zaibolla, híyanottú honikkattú no ruka foribó. Tóile ó báiyain, yíanor mani óilde ki buli hoilé añárar koumottú zaibolla honó monca nái. Toi añárar koumottú zeto mare zaibolla honó monca nái, de asé mani ki buli hoilé Bangladecót de Bormaye de asé ibá plan program gorí, ibá de asé duniya de cámil nái, ibár mazé UN cámil nái, onora báfi sai gom gorí. Honikka cámil nái. Toi itará de asé ki gorédde, habostan loi de asé, Borma basi zaibo goi itar golar mazé uiththé, ehón de asé fáñci gola, gola foijjonto foóñsar goi. Toi onora no zaile itarar uore de asé aró de asé mani duniyattú hámaka justice niyai hámaka diya foribó. Toi itara niyai híyan no óibolla buli duniyar mazé Rohingyare no mani oro, Rohingyare añára de asé itara Bangladecót de Bormaye de asé afosor mazé de asé habostan hodún banai oro, Rohingyare de asé zin der. Héçe bútore beca beci úñciyar onora de asé habosor mazé sain goittí, habosor mazé likítí, onorattú de asé beca beci úñciyar táa foribó. Kiyólla buli hoilé honó misá gorí oro onorar anguthi cap beggín lefálai yó goddo digile de asé añáralla beca beci gunári óibo. Toi muúntu de asé aró onorar hók ki asé de yían onorattú zana foribó de tolla, onora aró muúntu zani lo. Ére, ibáttu. Tóile aró de asé mani international law de asé mani framework, mani international law ttu beca beci zaga ókkolottu de asé ki buli hoilé, huá zade ki buli hoilé, maincóttu zena niki ekkán zaibolla, nizor monca loi zaibolla asé, yían de asé international customary law mazé asé, international human right law mazé asé. Toi héçe asé de hísabe maincóttu íba nizor gá nize zaito mone hoó de yían no. Onorar UN or card or mazé onora sai faribá, Bangladecór mazé zetará asó. Onorar UN or card ottu fisottu UN or kanunor mazé ki asé de? Bola zuri de feçai no faribó manúic, ininor hoi leká asé. Te hétolla onora de asé, zenen de asé, ki buli hoilé bola zuri zaibolla no saiyó. Ére de asé, zaibolla hók asé de hétolla Bangladecót de Bormaye ki gorédde? De asé habos mazé sain gorí oro de asé, tarar ga basai félaidde, fit basai félaidde, fit basaito no diyo. Añárattú hók hámaka lowa foribó. Toi Tóile ze honó uggwá decót asé, zodi ki de asé manúic hín raizor uore óluda, manúic hín zodi ki de asé dec ekkán mazé foóñsai dibolla sar ókkoli, mani de asé ze decór mazé manúic íba zaito sar, decór mazé manúic íbar zare foóñsai dibo íbar guarantee asé né, íba zinda tái faribó de? Manúic íba de asé zindigi gorí zai faribó né héçe? Manúic íbare héçe de asé ítar, manúic íbar hók ziyán asé yían íba zailoi íbare foóñsai dile íba hók yían faibo né? Yían de asé ze decór mazé saiya magito aiccé hé decóttu beci báfa foribó. Tóile hé hísabe ze decór mazé añára saiya magito giyí, hé dece de asé ki buli hoilé Bormar mazé foóñsai dedde, e hotá mozin. Yían hoddúr sóiyi óibo, hoddúr golti óibo. Tóile hé hísabe, osótolla onorare yíanottú ekkán mesal di hotá hoói. Beca beci dec ókkol duniyar mazé, Sweden accíl, Amerika accíl, héndilla, Europor mazé World War II furai baade diya, duniya lorai dui lombor baade refugee crisis beci boddo óiye duniyat. Agagura refugee ói giyói. Toi refugee crisis zetó mazé boddo ói giyói duniyar mazé, toi refugee ókkolore de asé ekkán decóttu arekkán decór mazé foóñsai dibolla saile ítarattú ki diya fore, foóñsa diya fore. Toi ítarattú de asé 10,000 tiya diyum tore, tui ibár mazé sain gor zagói. Ar zone de asé 50,000 tiya diyum tore, tui ibár mazé sain gor zagói. Ar héndilla dec ókkol onora zeçé Europor mazé asó beca beci lob faiba, onora dec ókkolor mazé óiye de tarikor mazé saile. Toi tarikor mazé eçé Australiar mazé asé, héndilla oinno decór mazé asé. Zodi ki de asé award de diriya, mane de asé zodi ki manúic uggwá zaibolla sar ókkol de gile, refugee uggwá zaibolla sar ókkol de gile, íbare kessú de asé boccic de. Toi hísabe, udún dece de asé ki gore, udún dece de asé, ek korar mazé manúic íba zaibolla buli de asé tiya diyóre de asé sain goraba. Toi héndilla uggwá mamala kiyólla, zena niki sain asé, híyanor kimot buzó modde onorare. Sain ziba asé, ziba anguthi cap asé, íbar kimot, íba maincé no de de. Ba di no fare de héndilla. Íba zetó mazé di no fare, eçé bái cap íba sain ín zetó mazé gorí no fare, ítara ki gore, ar mariyó zetó mazé no fare, maille keén óibo, duniyai dóribo, de asé ICC za foribo, court ot za foribo, duniyai ero maribo, de asé hosúrir mazé bodnam ói zaibo goi, hétolla. Te hétolla buli hoóidde onorare, onora de asé zeén en de asé anguthi cap edde, zeén en de asé sain ore istemal no goijjó, zeén en no likkíyo. Te muúntu ar ki hoódde sai ede. This paper will look the, te paper yían de asé mani hoilla gorí de asé mani ki buli hoilé manúic ókkolore repatriation gorí de, ininor babute de asé, ininor mazé hoó zaibo. Toi Falascuror mazé zibá niki international law mazé voluntary repatriation asé, mane de asé manúic ókkolore de asé foóñsai de de yíanor mazé. Ar de asé sub branch international refugee law, zibá niki customary international law mazé asé, íbar babote hoó zaibo. Te baade asé ar ekká kuttu asé, ziyán niki non-refoulement or babote asé, yíanor babote asé hoó zaibo. Ar 1950 ekor custom, híinor babote hoó zaibo. Tóile de asé mane ki buli hoile, in zin otu zin asé. Esotala international refugee law, customary law, ar non-refoulement law zin asé, ar de asé 1951 convention law. Tóile onarare hoggwá law hoiyé, híin onara mone raikkó, híin beggín de asé kiyór against buli hoile, híin beggíne manúic uggwáre bola zuri, refugee re bola zuri de asé foóñsai dibolla de asé na mane, híinore de asé híin zodi ki bola zuri foóñsai do de gile híin beggínor hilaf. Ar zodi ki zetará niki nizor janoré luksan goríbolla de asé zaibolla sar, otoba Bormar hotá fúniyóre de asé, onorare de asé, mane zogói hotá híin hoór, hoódde tákile honikka, hítara beggín de asé international law r de asé hilaf gorédde, insaniyotor hókor de asé tará hilaf gorédde, etolla buli onora hítarar hotá no fúinno. International human rights and international refugee law mazé de asé, asé de provide the refugee with set of guarantee. Tóile hítara héçe kanun híinor bútottu nelai diyé de ki buli hoile guarantee. Maincór de asé zenan niki ekkán safety asé yíanor mazé. To returning to one's countries of nationality. Mane de asé manúic uggwár de asé zenan niki nizor hókor dec zean asé yíanor mazé foóñsai donor mazé. Or habitual residence where they are ready. Ar otoba zenanor mazé de asé tarar de asé giya ki buli hoile foidaici zaga ókkol asé, e híinor mazé. Tóile aró hoito saile de asé customary law on voluntary repatriation de asé ziba de asé mane maincóre foóñsai de, yían de asé develop óiye, as zendilla niki hámica international customary law mazé de asé practice goré de asé ham gorí za. Tóile ziba niki uggwá part, opinio juris buli hoiyóre de asé uggwá asé, iba mazé hoódde ki buli hoile, híba mazé de asé, ítarattú sobut ókkol zura foribo, sobut ókkol de asé giya gora foribo, ki buli hoile manúic ókkolore de asé onniyai no fan, manúic ókkolore de asé mane zulum no fan, manúic ókkol cánti óibo de yían. Toi sobut ki asé de ehón? Ehón Bormaye agottú e lombor mazé saito saile Rohingyare Rohingya buli hoi no mane. Dui lombor mazé Rohingyar de asé zedukkún niki Bormar bútore refugee asé, Bormar bútore refugee hoile de asé internal displaced buli hoó de, decor bútore azi giyé de manúic, decor bútore de asé ítara mehrum goijjé de, decor bútoror manúic decor bútore refugee banai de duniyar mazé Bormaye. Tóile decor bútoror manúic decor bútore refugee banai de, ítarare age eri no diyóre de asé, refugee dun héçe bútore mariyóre de asé refugee banai de, ítarare aniyóre de asé héçe bútore refugee decor bútore banai ar moto de asé, yáttu bec zulum óibo. Ya onora de asé UN e de asé, onorare ai hána di fare, lowa di fare, bodila di fare. Toi de asé bodila modot sodot ókkol gorí fare, onora demonstration ókkol bodila gorí fare. Borma zaile kongori goriba, Borma zaile hók kongori magiba. Zodi ki zetará de asé, añára Bormare mari loiyum hoó de yián dusara, ítarattú mari lobolla hoó de gele tará de asé, ga mari bol zuro, gota óidde. Zodi ki de asé kemor bútore zaiyóre magi lo forer hoó de gele de asé no, magi lo forer hoile Bangladesh to táko. Agottú duniyai ki goró so. Toi Tóile refugee ziba asé, íbare de asé foóñsai dibolla saá de gele íbar mazé de asé article IC 5 mozin ówa foribo, manúic tará safety mozin ówa foribo, manúic ín de asé zaga mutabek foóñsibo de yíanor mazé, decánor mazé de asé, tarare hifazot goribo né no goribo né, ín beggín de asé táa foribo. More directly, aró directly hoito saile de asé, aró uzu gori hoito saile voluntary repatriation ziyán asé, ziyán niki ekkán de asé General Assembly mazé resolution asé, UN or ziba niki bodda 194 gán decor ziyán boira asé, boira híbar de asé ziyán resolution pass goijjé, yíanor mazé executive committee conclusion ziyán goijjé. Te ar de asé ki buli hoile, manúic ókkolottu de asé ki buli hoile, practice goribolla de asé mani hók asé. Manúic ókkolottu de asé ki buli hoile, esatala public iteration ar dase reiteration can indicate customary qualify of practice of state. Mani, dec ókkolottu dase héndilla gorí oro, itarattu manúic ininor uore dase ki gorí diya foribo, hókkore dase mehrum gorí diya foribo, hókkore dase di za foribo, hókkottu dase mani mehrum gorí no faribo. Tóile éçe dase UNHCR or dase ziba niki executive committee asé, héçe bútore manúic hodún asé buli hoile 101 zon asé. UNHCR, zetará UNHCR or mazé asó, UNHCR or mazé boro manúic, high level or mazé 101 zon manúic asé. Executive committee ziba asé, ibar mazé, EC r mazé. Toi ítara dase ham dase consensus hísabe gorí za, tara dase ham dase sóiyi gorí oro gorí za. Ar dase zibar mazé dase bana one no, 1951 or mazé convention mozin, 1967 or protocol mozin, dase ziba duwa óiye refugee r babote, ei duwa mazé sign goijjé de hítara bade, bar kulutu zin asé, ítara eri diya endilla no, hítara ro dase dóijja. Tóile hé hísabe zetará niki dase oinno dec ókkolor mazé asó, Malaysiar mazé asó, oinno oinno dec ókkolor mazé asó, zetará dase UN or dase 1951 convention sign no goré. Tóile onorattú zana foribo, esotala Saudi Arab asó. Toi ki buli hoile onorattú dase hók asé. Te ar dase in zimmadari har uore uore di in beggín dase tara dase ódde UNHCR dase sai za. Toi zin niki kanun ókkol boni aiccé, in beggín dase legal kanunor uore dase mani zimmadar, beggín uore zimmadari uore de kanunor torikar uore, kanunor uore dase beggín uore duniyar mazé dec ókkolor mazé beggínottú zimma fore. Tóile, toi ar dase ziba niki UNHCR asé, UNHCR yó dase mane ki buli hoile ziba uggwá dase manúic ókkolore decor mazé repatriation buli hoi añára, manúicore dase dec ókkolor mazé foóñsai de iyanor babute. Toi hé hísabe dase UNHCR ottú dase mane ki buli hoile golibolla right asé, hók asé, manúic ókkolore dase repatriation gore de iyanor mazé. Toi onora dase zetará UNHCR or under mazé asó, onora dase UNHCR or uzu sai táko. Kiyólla buli hoile 1951 or convention mozin dase, 1950 or statute mozin dase, ar ziba niki UNHCR asé, ibattú paragraph, 1 lombor paragraph ziyan asé, itarar kanunor mazé, iyanor mazé ibare UNHCR ore endilla ekkán dase takot diye de ki buli hoile, power diye de ki buli hoile, fura duniyar mazé refugee zedukkún asé, in beggínor dase zimmadar hísabe dase, primary beci hás uggwá zimmadar hísabe zimmadari diye. Ar refugee itaralla dase permanent uggwá solution tuwaibolla tarare zimmadari diye, mane hámicalla itarar solution, itarar safety lla dase tarare zimmadari diye. Ar government ókkolore dase modot goribolla zimmadari diya giye. Dase ar dase government or zin niki dase concern asé, government e zin niki sinta ókkol gore, in beggínore tara approve goribo ne no goribo, ininor zimmadari diya giye, zendilla niki Borma ye dase, Bangladesh e dase, duan dece dase faisala goronor mazé dase furai giye de endilla no. Héçe dase UNHCR dase, UNHCR or mazé hondilla asé de iyan foóñsa foribo. Ar onora añára refugee zin así, añárattú yó dase UNHCR ore añára ki magi de, UNHCR ore añárattú hoó foribo, endilla óile añára no zaiyum, endilla óile añára zaiyum. UNHCR ottú dase, kiyólla UNHCR or mazé zimmadari uán foijjé de, tuáñr safety r babute foijjé de, tuáñr hókkor babute zimmadari, refugee r babute, de tuáñr UNHCR or mazé article 1 mozin foijjé, tóile article dase paragraph 1 mozin foijjé, paragraph 1 mozin añárattú dase añárar hókkore, añárar dase mani magare añárattú strong raká foribo. Tóile dase protection dase paragraph 8 lombor mazé uggwá protection define goijjé dase international dase law ininor mazé. Toi 8 lombor mazé foijjé de dase ki buli hoile High Commissioner ziba asé UNHCR or, ziba United Nation High Commissioner for Refugee, High Commissioner ziba asé, iba dase, ibattú dase ekkán zimmadari asé de, itarattú dase ekkán zimmadari asé de ki buli hoile refugee ókkolore protection goribolla, mani basai loibolla. ítarar ofisottu. Honnánor mazé buli hoilé, si, hoódde íbar mazé government ókkole zenánor mazé de asé, refugee re de asé foóñsai de félaibolla sa, de asé foóñsai de félaibolla sa, híyan de asé ki buli hoilé, sóiyi ónne, no ónne, yíanoré promote goríbolla. Ar de asé, héçe bútore de asé private, zená niki ekká de asé, lukaluki asé, ininor bútore de góli óre de asé, héçe bútore ki lukaluki asé de, ininor de check goríbolla. Ar de asé, hítararé foila cúrur, wala hoiyé fán, lombor mazé paragraph 1 or mazé de asé international protection diya bái de, enanottu baade de asé tararé High Commissioner UN e de asé ki gorí no faribó, ibá UN or uore aiccé de kanun. UN o héçe bútore óit fare UN or ham ola udún de asé, tai boi tararé kini félai de, átalla onorattú UN or kanun zana foribó. UN or bútore asé buli héçe bútore manúic beggín thík endilla no. Héçe bútore óit fare kessú maincóre kini félaibo, kessú maincóre de asé tiañ dibo. Átalla UN or kanun zeén original asé, zeén New York mazé headquarter asé, zeénor mazé General Assembly mazé manúic boiyé, yíanor kanun mozin onorattú sola foribó, yíanor kanun onorar muntu aini diya. Tóile héçe de asé High Commissioner maincóre de asé, maincóre de asé ki gorí no faribó, hítara de asé zetukkun mazé participate ó, dec ókkolor mazé manúic foóñsai de híinor mazé, híinor mazé hítarattú de asé one saá foribó, ei manúic in beggínor zeén criteria ókkol asé, ítararé foóñsai dibar de asé zetukkun niki de asé aicca allang ókkol asé, ín beggín de asé furaiyé ne no furane, ín beggín de asé tarattú saá foribó, noóile tara de asé endilla gorí foóñsai di no faribó. Ar manúic inor azadi hondilla óibo de ín beggín saá foribó. Toi paragraph híba uggúa, 1 lombor paragraph or mazé. Paragraph 2 lombor or mazé hoódde ki buli hoilé, zibá niki de asé High Commissioner or ham asé, íba de asé siyasotor bútore no foribó. Siyasotor bútore kiyólla no foredde? Kanunor dairar bútore no foredde átalla. Siyasot goille amoto siyasot ói zaibo goi. Hítarattú zeén gora foribó, yián kanunor dairar bútore gora foribó. Tóile zodi ki onorar uore siyasot ór hon hoilé, onorare zodi ki marer hon hoilé Bangladecor mazé, onorare zodi ki fiçer hon hoilé UN or under or mazé táiyore, UN or guainor bútore táiyore, UNHCR or guainor bútore táiyore, onorattú ki gora foribó? UNHCR ore hoi diya foribó. UNHCR héçe bútore asé de tarare hoi diya foribó, héçe bútore asé de no mane de óile UNHCR de asé zibá boro asé íbare hoa foribó. Ar no de óile onora zin demonstration goró, endilla demonstration gora foribó. UN or mazé de asé zibá email onorare yar age uggúa dilam, ére de asé nisottú zaile onora faile fai fariba. Oinno video mazé ére de asé ki buli hoilé UN or de asé giya asé, hondilla gorí contact goriba de. Ére contact gorí tarare zanai di fariba. Toi paragraph 17 lombor de asé, paragraph 18 lombor mazé asé. Hítara de asé, hítarattú zimmadari uán asé de, zeddúr niki budget lager, refugee udunore solibolla, refugee inore de asé Secretary General loi de asé, High Commissioner loi mocuwara gorí de asé, foicá hodún dala forer, hodún dala no forer, budget hondilla ór, hondilla no ór, inor babude tara de asé tanatani inor babude sinta goríbolla. Tóile hé hísabe añára manúic zin Bangladecor mazé asó, Bangladecottu zeddúr foicá lager, zeddúr foicá basic area, basic zeddúr foicá lager, zeddúr tarattú de asé onorare zinda rakíbolla, hábaibolla, luwabaibolla, de asé rakíbolla, tábaibolla, zeddúr lager, ín beggín de asé UN doinna asé. Toi UN ze tuáñra doinna asé, onorattú baicár cán óggoi, oçé óggoi, eçé óggoi, zeçé niki za no forer, onora bilkul, bilkul luma sign no goríba. Zaibolla kucíc no goríba, onorare kessú gorí no faribó. Toi manúic ókkolore de asé foóñsai dibolla zená niki asé, yiánor mazé UN ottu de asé, UN or High Commissioner Refugee zibá asé, ibáttu de asé mani ki buli hoilé, eddúr foijjonto za foré de, mani actively promote durable, zená niki ekkán solution asé, yiánore solution or mazé anibolla, ítarattú de asé refugee situation zibá asé, ibáre de asé saá foribó, ar de asé tarattu sustainable hondilla gorí óibo de, hondilla gorí de asé koum ibár de asé solasol beggín thík ói faribó de, ar thaim saá foribó, hon thaimor mazé de fathónan gom óibo, hon thaimor mazé de fathónan gom no óibo de yián, ar voluntary de asé hondilla gorí voluntarily de asé ham gorí zai faribó de, ar de asé ítarar de asé zená niki ekkán azadir sáte za asé decór mazé, yián hondilla gorí azadir sáte zai faribó de. Zenan loi de asé repatriation loi taallukat gorí. Ar de asé reintegration hoilla gorí tará boni aiccé de, hoilla gorí boni aiyé de. Ar hítarar bútore zenan niki ekkán mani nosol ói aibó muntu ibá hondilla gorí ói ai faribó de. Ar de asé hér bútore zenan niki giya ókkol taallukat ókkol báñgi giyói goi. Ar gór samana, gór ókkol báñgi félaiye, zomin ókkol giya gorí félaiye, nac gorí félaiye, edún bout dilla mamela ókkol asé. Ín beggín reconstruction kong gorí ói ai faribó de. Zenan niki ekkán niyai nai, niyai yián kong gorí ani di faribó de, niyai báñgi giyé de yián ore de asé hon kanunor mazé, hon sábab mazé bodola foribó de. Ín beggín tarattú de asé saá foribó. Te adala de asé añárattú ki gora foribó, añárattú UN ore hámica assist gora foribó. UN ottú honó goi de asé zodi ki de asé onorare golot hotá hoó de gile, kanunor baáre hotá hoó de gile, Bangladecor mazé onorare direct hoi fare, tor nam ki fusarle bade. Tor nam ki, tor badge an ki, tor de asé ID de asé, en koi bade. ID bade añáttu de asé UN or mazé zanai diya fore ID de. ID magi bade direct ID. ID magile UN or headquarter mazé tor babute añáttu foóñsai diya fore en koile bade asé, ziba boro asé ibare. Nisor gunore oror gua dahái diba, oror gunore yar oror gun dahái diba. Headquarter or mazé tuáñralla añárattú complain gora fore en koile ekkor mazé fadibo, agibo, dhoraibo. Uzu ói zaibo goi ekkor mazé uzu, uzu. Toi ítarare en koiba. And tóile hítara de asé hár ekkán intergovernmental organization, non-governmental organization, ar de asé héndilla zeduggún niki de asé organization ókkol asé duniyar mazé insaniyotor hók ókkol dure de, ín beggín loi de asé tará de ham ín mazé gorí za. Toi manúic ókkolore de asé ze tarikor mazé foóñsai diya za, etukkun mazé de asé manúic íba foóñsi giyé goi buli íbar de asé refugee status zan asé, yián hári no za goi, óto de refugee status or mazé táke, de asé zetukkun mazé de asé mani uggwá time no aiyé, zetukkun mazé de asé manúic inor hók de asé giya, ín beggín de asé borabor de asé dahá no za, UNHCR or mandate mozin paragraph 1 mozin. Ar UNHCR de asé Toi baade asé UNHCR ottu yiáno zimma asé de asé, dini border or mazé asé, hondilla gorí ham gorá forede, hondilla gorí ham no gorá forede, hondilla halot ókkol ói aiyé de refugee babute ín beggín de asé tarattu ham gorá foribo. Toi beca beci dec ókkolot asé mani ki buli hoile, beca beci dec ókkolor mazé de asé, ziba niki executive committee asé, 100 zon asé buli hoór, ibar mazé de asé yar age beca beci bosór age óile asé tara UNHCR or mazé de asé mocuwara ókkol goijjil, manúic ókkolore zen en fosai dina fare de yián, manúic ókkolore de asé izzotor sáte, manúic ókkolore de asé hifazotor sáte, tarar hókkor sáte tarare fosai diya foribo. Tóile añárar hókkor sáte fosai diya foribo de gile añárar hók faiyo na onora age, onorare de asé mani plastikor gór banai dibo, hoile de asé hók ói giyói niki? Onorare de asé ekkán de asé bañsora gór ekkán banai dibo, hoile hók ói giyói niki? Onottú asé de docani zomin, de asé ekkán bañsora zomin, ekkán bañsora de asé ki buli hoile gór, ói giyói niki? Tóile hé hísabe de asé añárar hók ziyán asé yián, zattú zeddúr property asé, heddúr fai fara foribo, zattú zeddúr de asé Bormar mazé kanun asé de kanun lari fela foribo, Bormar kanun mozin añárattú Bormar agagura beraiyó fara foribo. Tóile ín beggín asé né, hín beggín changes no óiti, zongoi hoódde hotá yián de asé, íbar reconstruction no aijjó. Reconstruction ziba lofzo asé, báñgi zai goi de ín banai anon, ín aijjó kessú no. Noóire onora héddur mazé zon nanor mazé de asé, beca beci gunari buli hoó zar. Ar zeçé zeçé niki refugee, ar de asé zeçé zeçé niki añára Rohingya bab bái UN or under mazé asó, onorar loi de asé, yián beca beci zorurot, inin onora yó de asé uciyar tákiba, hono dece onorare bola zuri gori fosai no faribo. Tóile 1951 convention mozin 1970 mazé de asé Declaration on Friendly Relations uggwá de asé goijjé dec ókkolor bútore. Íba mazé de asé international community ókkolottu de asé zimmadari di giyé de ki buli hoilé voluntary repatriation zin asé, inor mazé de asé ki goríbolla buli hoilé, mani refugee ókkol de asé, zin niki tará decor mazé zaibolla sar, ítarar modot sodot goríbolla, zetukkun mazé de asé begin hók nazil ói zagói taralla. Hér bútore ki ki asé buli hoilé fura duniyattu gora foribo de, de asé mani ki buli hoilé, zenan niki tará dec asé, decánor mazé zaiyóre de asé, ítarar de asé mani ítarar decánan banai dibolla, asé tala Arkanor mazé zaiyóre, Arkanor mazé zadde héçe voluntarily de asé duniya gorattu ítarare modot goríbolla, ítarare héçe barai dibolla, ar tarare híyan mazé de asé tarar gór duar in zedukkun asé in begin banai dibolla, ar de asé ítarar zenan niki ekkán development asé, development híyan de asé híyanor mazé torki gorí dibolla, de asé elomor babut, ikkár babut, ikkár babut, zedukkun niki development loi taallukat asé, in begilláttu de asé modot goríbolla. Ar ítarare voluntarily modot goríbolla, honó tolob no loi Rohingyattu. Ar de asé ítarare de asé hifázotor bútore rakíbolla. Ar de asé tará giyé de yíanor mazé de asé tará dignified de yían. Tará de asé mani ki buli izzotor sáte, tará de asé tarar izzotor sáte, ar de asé tará hifázotor sáte. Ar de asé hé babutore, zenan niki tarar bútore uggwá nationality protection asé, uggwá koum hísabe protection yián asé, yián ensure rakíbolla, yián borabor rakíbolla. Toi hísabe bái, en aijja de asé India ye 1000 gór banai diye, China ye 1000 gór banai dir, India ye 250 tán de asé gór banai diye, defa lagi buli or. Toi in inolla bana hín ek diyan decottu ki fura duniyattu a foribo? Fura duniyattu a foribo, aijjo diyan goille de. Aró de asé 190 sariganor mazé de asé aró 190 diyan baki asé. Oinno dec ókkol baki asé. Iyónor bargula asé de tará. Atalla dua di no goijjó, dua di no goijjó. Sobor, sobor rakó, beci duk faiyí añára Rohingya koum, beci duk faiyí, cót cót bosór duk faiyí, ar hoek bosór duk bordac goró. Ar hoek bosór duk bordac goró, Bormar golar mazé fañsi aiccé. Ar añára Rohingyar de asé zedukkun niki de asé gunari óiye, in beggín de asé wafos duniyai banai dibo, yó dibo. Onora de asé marar dore, yar age mari, maijje de in ki óiye, ya gela dora forer, ya no doraiyó. Ya doraile, ziba niki uggwá muntu maribo, iba aró beci dora maribo, Bormat foñsai diba adi. Bormar mazé ehón 5 lak manúic asé, 5 lak manúic asé de Rohingya, 5 lakor uore tákibo. Te udune 2 lak 3 lak hon hoile yián no mainno. Kiyólla buli hoile añára 2 lak 3 lak hon hoile de asé udune 5 lak hon dite হবে, amar de asé un Bormai azab laibo. Hétolla añárattu maximum ore za foribo, zenan niki ekkán añárar bútore báfa asé yián, añárar koum hodún asé. 5 lakor uore asé ehón. Te 5 lakor uore zodi ki Arkanor mazé asé, un koddo dekile ei 5 lak manúic innin, ítarare aijjo foijjonto marer. Te onora hoçé zaibolla sóde, héntu mara háiyoré de aiccó, yala moto kiyólla zaiyóre mara háibolla sór. Na, no zaiyó. Ze decot asó, e decot táko, zere zere Rohingya asó, ere táko. Onora de asé sobor rakó dilor mazé. Thaim or ore de asé, incállah, zedin de asé Rohingya koum añára beggín zaiyum héçe. De asé mani ki buli hoile hiya duniyattu dá loi zaiyóre de asé ham beggín gorí dibo. Toi zeilla niki de asé, UN ottu de asé zimmadari foijjé, fura duniyattu zimmadari foijjé. Ítarar zimmadari tarare goittó do, kanun mozin solo. Onora etukkun fan uggwá aza duniyai endilla or, ondilla or, añára kanun no buzi. Ya onorar muntu kanunor sáb bainni. Onora kanunor bútottu ki hoó de beggín zainno. Ya de asé ki goríba? Ya kanun ibáre dóri táko. UN or bútore bodhila manúic ókkol táke héçe Bangladecor mazé uli diya, ba to edi ba no diba, uggwá Bangladecor mazé fakka. Iba zodi ki hóraf ódde dekile ibáre direct ID fusar loiba, tuáñr ID card do more, mottu de asé mani añárar giyar diya forer. Ki buli hoile añárar ziba commission asé, añárar Rohingyar, añárar committee ziba asé, giyar mazé Bangladecor mazé, otoba de asé, enloi ói fariba, añárattu foóñsai diya forer. Héen hoiyóre de asé zodi ki goró de dekile ek korar mazé manúic iba gom ói zaibo. Ar Bangladecottu Borma zaibolla hono halotor mazé razi no óiba. Hono halotor mazé sign no goriba. Zara niki ekka 14 wan cala raikko buli hoór, de asé, demand raikko buli hoór. Hé demand mozin mago, UN ottu mago, UNHCR ottu mago, añárattu in in fa foribo. To UNHCR ottu de asé yián kucíc gora foribo. To demand de asé ki buli hoile, demand or mazé one ot abar de, ek lombor or mazé, de asé zin Bangladecor mazé, Bormar mazé manúic ókkol asé, ziyónor bútore kedi ókkol asé, Ar de asé zin kemor bútore asé, manúic ininore eri diya foribó, tarare citizenship diya foribó, tarare de asé agagura giya gorí diya foribó, Rohingya zin entu zaibo, tarallá yó. Ar duniyattú, UN ottú de asé za foribó ere. Gota. UN ottú zaiyóre de asé UNHCR ottú za foribó, beggúnottú za foribó, modot goríbolla. Ar Bormar bútore de asé zedún maincé Rohingyare zulum goijjé, in beggúnore saza ówa foribó. Cai Bormaye dók, duniyaye dók, saza de, ar cai Rohingya koume dók, saza de ówa foribó, saza dibolla hoó foribó. Nizor koumore hoileyó saza dibolla hoó foribó, oinno koumore hoileyó saza dibolla hoó foribó. Te tara sazattú basi no fara foribó. Kiyólla buli hoilé zodi ki de asé zulum goróya ókkol sazattú basi táikke óile, añárar hók yó diye óile, ar 5 bosór bade añárare maitte essa tó de. Hétolla añárar ze hálot tán óiye, híyan de asé ki buli hoilé ar zindigir mazé Bormar honó uggwá government, honó uggwá manúic aiyóre de asé, híte no báfe fán. Goille de asé tarore hámla aibó hoddé yián, tarore saza aibó hoddé yián, tai zane fán, añárattú yián sobut gorí dahá foribó. Te onora de asé ki buli hoilé, añárar maa boinaindor de asé, zená niki ekkán duk faiyé, onora maa boinainde zer zara niki asó ehón, onora zin duk faiyó, onora híninore de asé dufai no diyó. Onora híninore dufai no diyó. Aijjó zohóm gaar mazé táigiyé goi. Zohóm aijjó gaar mazé táigiyé goi, ezonor gaar mazé ezone só, zohóm dekíba. Ezonor, fottí ezone só, egana guccí hoçé giyé só. Hodún egana guccí mori giyé goi só. Hodún de asé nizor de asé ki buli hoilé faijja mori giyé goi só. Intakal ói giyé goi só, cóhid ói giyé goi só. Hodún maincóre aiyóre hondilla gorí zulum goijjé só, onor muúntu asé de boinnore só, hondilla gorí zulum goijjé. Morotfuaindóre hondilla gorí de asé corom zaga haçiyóre kuçiyóre daháiye hín só, gairot uçá foribó. Gairot táa foribó, hín de asé tarare haçte de, ende haçte de no, tuáñrar koumore endilla añára gorí di fari di buli hoiyóre de asé, ki buli hoilé daháiye de. Hétolla añárar koumottú gairot uçá foribó innin. Morotfuaindóttu óiti, melafuaindóttu óiti. Roge roge kece kece guccá in táa foribó. Roge roge kece kece de asé ki buli hoilé bodola loibolla táa foribó. Zodi ki bodola loi no fare, dilor bútore de asé ki táa foribó, guccá in táa foribó. Guccá in añárar dilor bútottu zaigói no faribó, mari no fari hoilé hom az hom de asé dilor bútottu bodduwa yián táa foribó. Dilor bútottu de asé tare faile tar muk sai set maribolla, tare de asé maribolla, tare de asé fattor maribolla, tare de asé mani zendilla gorí fare endilla gorí maribolla, duniyar muúntu nelai maribolla, de asé tare saza dibolla, fáñci dibolla, hukum dibolla, há? Zendilla gorí fare endilla gorí de asé añárar dilor bútore eccó dhoilla de asé guccá in beggín nazir zahir táa foribó duniyar agagura. Añárattú de asé honódin de asé in no mitá foribó. Otukkún fán, zettukkún fán añárar hók no fai, añárar hók bana citizenship no, añárar hók mane uáno asé. Zetará niki añárar koumore zulum goijjé, zetará niki añárar koumore zulum gorédde inor mazé cámil óiye, in beggúnottú saza fa foribó, itará beggúnore añárattú zene fare héne saza diya foribó. Añárar áte ók, oinno koumor áte ók. Toi video kessú lamba óiye, incállah onora de asé ki buli hoilé video ibáre añárar Rohingyar koumor hañsé onora foóñsai do, meherbani gorí, taki beggúne zane fán kanunor bútore hondilla asé de, de asé zin refugee mazé de asé, UN or mazé, UNHCR or mazé asé, refugee convention mozin de asé solibolla, ítarare de asé añárar murubbiyaindóre, añárar babbaindóre foóñsai do, ar de asé Bangladecor mazé, de asé Indiar mazé, Malaysiar mazé, zere zere oinno oinno dec ókkolor mazé, zere zere añárar Rohingya asé, onora meherbani gorí uggwá foóñsai, ar uggwá foóñsai ókkolore beggúnore foóñsai do, taki beggúne zani fari fán. Yián añí hoidde hotá no, kanune hoidde hotá, in beggúne zani bade de asé, añárare honókiye honó dhakottu siyasi gorí no fare fán, ar zetará niki Rohingyar koumolla ham gorér, tarar hañsé foóñsai do, taki tará yó de asé ere bútottu kanunor bútore ki asé de yián zaniyóre, tará de asé, tarar zubane ze decor mazé táke héçe, de asé tará human right organization zin loi dola ór, hítarare hotá intu kanunor bútottu in hoi fare fán, UN loiyóre ham gorédde óite gile UN loiyóre cúndor gorí mati fare fán, UNHCR loi ham gorédde óite gile UNHCR loi cúndor gorí mati fare fán, ar de asé héndilla oinno non governmental organization zeddúr niki, sátala International Amnesty asé, oinno oinno department ókkol aiyé, itarar loi de asé onora kanun mozin de asé tarar loi solla mocuwara gorí faro fán. Tóile eddúr mazé añára rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.